Se c'è qualcuno qua che è in grado di tradurre anche in altre lingue, venga qua. Ecco il francese! Estamos luchando contra una ley que no nos gusta. Nos quieren hacer que la escuela sea privada. Nosotros queremos estudiar y queremos hacerlo públicamente. Nosotros nos queremos una ley que no haga que nuestra cultura sea privada. Y entonces todos nos tenemos que unir aquí. También el pueblo que esté con nosotros. No tenemos que luchar por nuestra pública instrucción. System in Italy. It is important that a great country like Italy has a great university system because it is important for the people to be educated. It is important for the government to support education and to support the university system. The university should remain free and remain public. Aujourd'hui, nous sommes ici pour protester contre la réforme des universitaires en Italie parce qu'on a un gouvernement qui trouve l'argent pour sauver les banques, il trouve 20 milliards pour sauver les banques, il ne trouve pas 1,5 milliard pour sauver l'université. Nous sommes ici contre la privatisation de l'université et cette façon, ce gouvernement de merde. Das ganze System von Universitäten und Schulen zerstören wird. Wir wollen eine öffentliche Forschung, eine öffentliche Schule, ein öffentliches Wissen. Giapponese, tutti i giapponesi